أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون. قد أفلح المؤمنون. الذين هم في صلاتهم خاشعون. الذين هم في صلاتهم خاشعون. والذين هم عن اللغو معرضون. والذين هم عن اللغو معرضون. والذين هم للزكاة فاعلون. والذين هم للزكاة فاعلون. والذين هم لفروجهم حافظون. والذين هم لفروجهم حافظون. إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. ومن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم على صلواتهم يحافظون. والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون. أولئك هم الوارثون. الذين يرثون الفردوس. الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. هم فيها خالدون. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين. ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا وخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر. فتبارك الله أحسن الخالقين. وتبارك الله أحسن
بعد ذلك لميتون ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. Alhamdulillah bagi sadayana urang sadayana masih dipaparikan nikmat sehat, nikmat iman pangmana urang biasa ngalenggahkeun sampean masing-masing ka ieu tempat. Mudah-mudahan sing janten pemberat timbangan kebaikan di yaumul qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Satu akan dibahas terjemahnya, tafsir perkataan orang bahasa tajwidna atau selami itu bahasa tajwidnya. Qad aflahal mu'minun. Qad Allah janten menggunakan kalimat ba, za, lo, to, serengkop. Hukum membacanya harus dipantulkan dengan qolqolah. Qad qolqolah ayat qolqolah sudro, ayat qolqolah kubro. Bumi qolqolah sudro seperti itu adanya di tengah, tapi kalau di akhir namanya qolqolah kubro. Kubro itu ageng, sudro itu kecil. Aflahal mu'minun. Mu'minun madari sukun. Alladzina di hum idhar safawi fi salatihim khashi'un madari sukun. Walladzina hum anil lagwi mu'ridun madari sukun. Walladzina hum pendek ilal safawi rizakati fa'ilun madari sukun. Walladzina di mad hum idhar safawi li furujihim hafidun illa ala marisain azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa in guna tah pemimpinakan nun tasdid atau mim tasdid telah ditahan di bahasanya, jangan tergesa-gesa, namanya guna. Fa innahum huma tidak boleh panjang tapi pendek, namanya idhar safawi ghairu malumin madari sukun. Pamanib qad fagha wara'a mad wazib kawari ayat al-istabal bayuna ayat hamzah dzalika faulaika humul aadun walladzina hum liamanatihim ila sabawi wa ahlihim ra'un sukun. Walladzina hum ila sabawi ala sholawatihim yuhafidun ulaika madwazin humul walisun alladzina man yarisunal firdaus hum fiha khalidun. Tarjunah dari kalinya lah kembali kita separintar. Qad aflahal mu'minun. Qad itu atasnya sungguh. Aflahal mu'minun, telah beruntung. Siapa yang beruntung? Al mu'minun, orang-orang yang beriman. Manusia dibagi 3 kelompok. Ada al mu'minun, ada al kafirun, ada al munafikun.
Al-mu'minun orang-orang atau kelompok orang-orang yang beruntung. Tapi al-munafikun dan al-kafirun orang-orang yang tidak beruntung. Hakosna al-kafirun dan al-munafikun akan menjadi ahli neraka, sedangkan al-mu'minun akan menjadi ahli surga. Wa basyiril ladzina amanu wa amilus solihati anna lahum jannah. Dalilnya itu surat Al-Baqarah. Bagi orang-orang kabar bagi gembira bagi orang-orang yang beriman, maka bagi mereka jannah. Jannah itu bertingkat-tingkat Bapak Ibu Saudara. Bahkan dalam sebuah hadis tingkatannya 100 tingkatan. Ada surga yang paling tinggi, namanya Al-Firdaus, surga Firdaus. Di ayat ke Ulaikahumul warisun alladzina yarisunal firdaus, ayat ke-11. Surga Firdaus bagi mereka orang-orang yang beriman. Bagaimana syaratnya supaya kita menjadi orang yang beruntung, supaya kita menjadi orang ahli surga Firdaus? Maka kita akan bahas faktor atau kriteria dia antara cara-cara bagaimana supaya kita meraih surga Firdaus. Alladzina hum orang-orang mereka fi sholatihim khashi'un. Yang pertama, supaya seorang urang janten ahli surga Firdaus syaratna urang kedah janten jalmi anu khusyuk di dalam sholat. Sekedar tadi ulang bade mayuna idul kurban atau idul adha. Ada sebuah syariat atau nabi ibadah yang disyariatkan oleh Allah dan Rasulnya, yaitu sholat idul adha. Sholat idul adha itu disunahkan di mana? Di lapangan. Ada tempat, ada yang air naros. Kayak itu kami sholat idul adha atau idul fitri di masjid. Kayak itu. Itu kunaon teh? Kayak upami teu aya lapang. Upami teu aya lapang mah sayur di masjid. Tetapi masjidnya lebih agung daripada lapang. Seperti masjid Istiqlal. Di masjid Istiqlal atuh ageng. Maka boleh melaksanakan sholat idul adha atau idul fitri di masjid. Hartosna di lapangan teh lebih afdol karena Rasulullah keseringannya itu melaksanakan sholat idul adha itu di luar masjid, tapi di lapangan. Jadi ulang masuk di jalan berarti tenyuh lah tuhnya. Data ya lapangan ulang matunya lapangan bagi dia sempit. Inu nah kepaksa di jalan lapar. Jadi kalau orang cangkring di jalan raya atau bade keluar geus kapegat ku samak ngalampar. Saking ingin melaksanakan sholat sesuai sunnah yaitu di luar. Nah, selama sobian nih harus bisa atau sesuai di masjid. Tapi pan orang sholat di masjid mah atau sadi dinten ge orang sholat di masjid, ayeuna geus sholat maghrib di masjid. Sholat isya subuh saya di masjid. Kenapa mensyariatkan ibadah sholat itu dilakukan dalam rangka syiar agama Islam? Supaya syiar teh katingali. Supaya syiar Islam teh katingali ku batur ku orang-orang kafir, orang-orang musyrik. Oh, iya orang Islam teh ternyata banyak. Dan jadi saeueun orang kafir teh ningali orang Islam berkumpul mah. Nah, jadi upami urang bade ningali umat Islam nya sebenarnya tinggalina salat Idul Adha. Tapi lamun upami bade ningal orang ieu beriman tinggalina salat subuh. Eta orang beriman. Tapi orang Islam aya salat Idul Fitri Idul Adha. Orang beriman ayana dina salat subuh. Nah, jadi khusyuk di dalam salatnya maksudnya diantawi syarat khusyuk teh upami urang salat kedah ngartos naon dibaca ku urang. Tah ieu panyewat urang sadayana ketika urang salat seueur terbiasa teu hafal terjemah salat. Jadi PR kanggo urang sadayana tadi yang teh kedah hafal gitu nya. Naon dibaca urang teh tinggal minta takbir. Takbir mah insyaallah sadayana terang Allahu Akbar gitu.
ras majeng kana doa iftitah bade ku Allahu Akbar kabira kana fi Allahumma baini wa baina qaryah seterusnya itu teh harus hafal. Kemudian sebelah urang salat khusus teh pamungkas mah di masjid, istri di bumi atau sesana istri boleh di masjid. Rasulullah atau Allah jangan melarang apabila ada wanita, apabila istrimu ingin ke masjid ketika ingin dicari, selalu harus dalam kain. Nah, kami di masjid mah insya Allah ada khusyuk. Tapi kami di bumi yang tidak kadang-kadang kita sering ngelamunnya. Sholatnya dari bumi kita kemana? Tapi kami lebih berjamaah mah insya Allah ada kantos itunya khusyuk nanti. Nah, jadi kalau bawa mah saya dari masjid. Walladzina hum 'anil lagwi muridun. Dan orang-orang mereka 'anil lagwi muridun, dari perbuatan tidak berguna mereka menjauhkan diri. Nu kadua, syaratna antara tiket untuk meraih surga Firdaus menjauhi perbuatan yang lagu itu tidak berguna antara lalai. Maksana seorang beriman mah mobil ulang balik beraktivitas sehari ini cikir teh langkah kaki sampai orang sih kita berpahala ini orang mengalami di bumi teh mobil bawa di dalam mencari kasab insya Allah itu mana wajib pasti berpahala. Pasti orang beriman ketika melangkah kaki dari rumah Allah bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwwata illa billah. Pasti itu iman aya di jalan Allah anu dipikari bapak Allah tak kena dibulak-balik heula teh. Tapi upami langkah kaki orang itu ada pidola selalu itunya ulang begitu diajak ke baturan dugem gitu misalnya gitunya. Tah itu orang beriman mah kena mikir dua kali salah ya imah pidosanya ulah jadi. Nah, ada pertimbangan dalam hati kita ketika kita melangkahkan kaki untuk melakukan aktivitas. Jadi seorang beriman mah selalu menjauhkan diri dari perbuatan yang tidak berguna. Hatosna harus dipastikan langkah orang teh pasti bernilai pahala gitu. Badai kerja bakti insya Allah ada pahala anjingnya pada kayaknya badai kerja baktinya itu mah jelas berpahala. Tapi yang anjing teh badai musik itu berpahala kayaknya kena timang-timang teh. Tapi musik kayak dua ya yang musik untuk berpahala yang musik untuk berpahala. Musik untuk berpahala mah niatna musik teh memang badai kasar yang ngaralau gitunya musik ke laut milarian tuangan kamu anak istri musik tesawi wasetan. Tapi ayah musik untuk berpahala kayu senang orang bulumannya 100 ribuan itu ada jadi selesai ada ayat unsur judina begitu. Jadi tidak semua musik itu akan haram tapi ada juga yang halal. Walladzina hum lizzakati failun, dan orang-orang mereka itu lizzakati failun, kepada zakat mereka menunaikan. Nah, seorang yang beriman yakin bahwa harta yang kita miliki itu ada hak orang lain. Jadi kita disyaratkan zakatnya ibu ayah zakat fitrah, realisasi Ramadan. Ada juga zakat pertanian 10% untuk pemilih IDU hujan 5% mobil ini oleh mesin jadinya pakai alat. Ada zakat tijaroh, zakat perdagangan. Jantan peniuran jual beli zakatan 2,5% dari apa? Dari modal yang terjual. Coba seorang anak omat lalu jadi pengusaha sok ternaun, tapi orang kudu zakat buat ringannya 2,5% cawarkan tina modal terjual. Misalnya orang ini modalnya 200 juta ya. 100 juta pajang ngasih barang teh tah tina 100 juta 2,5% wayahan dari kalau di Jakarta ulah sawah naon sawah eta merupakan kunci keberkahan. Lamun bisnis yang berkah ulah ninggalkeun zakat. Nah, bagi naon zakat mah hukumna wajib. Jadi sanes sunah deui tapi zakat wajib. Aya namina nu teu wajib nyaeta infak namina teh. Infak mah bari sakumaha aya kenseng ngangkul kesian bari 1.000 bari 2.000
Nah infak bebas, tidak ada besaran yang harus yang wajib dikeluarkan. Kumaha urangna we, kumaha kainasan urang. Aya oge sedekah, sedekah termasuk kurban. Kurban teh kalebet sedekah, tapi para ulama memberikan penjelasan sedekah dalam bentuk kurban lebih utama dibandingkan sedekah dalam bentuk atos. Jadi kesempatan bagi orang, upami orang badai ngelola sedekah, keluarkan di bulan Dzulhijjah ini sedekah dengan kurban. Sedangkan Pak Sofyan kayak gitu, abi mau kurban sana, bapak 3,5 juta, abi mau badai 3 juta teh badai dipasikin beas. Pakai ngisi, terus kami sedekah itu. Tapi para ulama ketika bulan Dzulhijjah satu hal yang paling utama ketika di dalam tanggal 10 Dzulhijjah 11, 12, 13 adalah mengeluarkan darah hewan kurban. Itu lebih utama, pahalanya lebih besar. Bahkan sebagian ulama ada yang mewajibkan kurban itu bagi siapa? Bagi yang mempunyai kelapangan. Kata Rasulullah, barang siapa yang punya kelapangan rezeki tapi tidak kurban, jangan mendekati tempat salat kamu. Itu para ulama yang mengatakan bahwa kurban itu wajib. Sebagian ulama lagi mengatakan sunnah. Tahuran namun lalu atas mah kurban ulah naros itu wajib, itu sunnah gitu. Yang penting mah ikhlas sedekah dalam bentuk kurban. Ayo naros tadi di sebagian sana di sekolah abdi mah sana patungan kalau orang kali teh patungan sabarang 50.000 ewan sama sakelas teh digalekeun doma kayak teh eta. Kayak eta harus sedekah sok sanos dipalit pasikeun digalekeun doma gitu nya. Dina sakelas teh kayak we 4 juta, 5 juta galekeun doma, tapi itu bukan kurban, tapi itu sedekah. Sedekah hewan kurban, hewan kurban. Anu namanya kurban sapi butuh 7 orang, bumi onta ku 10 orang, bumi domba itu 1 orang, 1 keluarga gitu. Nah, jadi maksudnya teh harus oleh satu keluarga. Ayo maros maksudnya bumi istrina 4, terus putaran teh tina 10 orang, jadi 40 putaran teh. Kurbannya kena salah hasilnya, nah kena 40 ekor domba, hiji ge cekap sasana. Jadi kalau orang baru keluarga ayo 40, istri 4, baru putra 4, atau 40 gitunya, cekap dengan kurban 1 ekor domba sudah mencukupi satu keluarga, sudah memenuhi syarat. Jadi 1 keluarga dalam 1 rumah gitu. Jadi ulah keluarga nulis habis hiji dikasih dalam 1 rumah gitu. Nah gitu kasih upami patungan misalnya 10.000 ewan, 20.000 ewan ya tambah sangat kurban. Tapi dalam rangka mendidik anak-anak kita di sekolah, tersawi harus kita mendidik baru lagi supaya tidak kurban di mencit domba, patungan 50.000 ewan bersawi tapi itu kalau kurban ya tambah kalbetnya sedekah. Lajeng walladzina hum li furujihim hamidun, dan orang-orang mereka li furujihim farzi atau bahasa kasarna kemaluan, hafidun mereka menjaganya. Maksudnya ulah berbuat zina dengan memelihara farzi kita. Nah Islam tidak mengharamkan, sok silakan salurkan farzi kita, tapi harus sesuai dengan aturan Allah. Dengan cara apa? Nikahan. Sok nikah mah dengan naon hal badai hiji, badai 2, 3, 4, masna wasulasa waruba gitu dengan naon. Asal mampu adil. Tapi bikin bapak-bapak anu wani-wani poligami badai jeung teu adil, maka siap-siap di nerakanya dengdek ka mana? Dengdek kana neraka. Bagi naon nu poligami mah rata-rata bohong. Rencangan nanti rata-rata nu poligami bohong gitu. Bah balik ka mana? Halembur. Aya sing orang ka ngora gitu. Bah balik ka mana? Balik kaninya sih ka bengkel. Tiketnya Pak. Dah. Tadi ngobrol sama rencana anu berbuat gitu nya rata-rata oh mereka isi teh. Balik ka bengkel heula. Bengkel naon? Rincet lah ka ngora gitu. Terus jadi setiap hari terus berbuat akhirnya sampai kan pilusan teh. Patah-patah sampai anu pesen enggak sadayana kapal musli geus patah. Ulah atas hiji we. Itu mah sekolah urang mau payu deui geus ngomong ieu harus pemikiran hal itu. Ayeuna mah kantor nyiapkeun
naon amal saleh pibekeun urang naon sakedep deui gini usia teh nya abi kitu 50 genep ya umpami ukuran Rasulullah 60 antara 60 70 kan usia Nabi Muhammad sigana 4 tahun 5 tahun urang terus naik kana 60 wah aya kene bonus berarti bonus takade alhamdulillahnya tapi sehat. Nah itu teh kelebihan Allah mungkin Bu Haji teh kapukuti segala masalah tadi dibahasin bonus ya. Tahu yang orang tidak panjang yusra, saat kamu Rasulullah, tidak tahu orang ada umur panjang, tapi gunakan umur orang teh kamu beramal soleh, kamu ibadah. Tapi umur panjang, kamu beri maksiat terus tiap hari teh bikin nama dosa, mending maaf cekap itu daripada nama dosa kan. Jadi tidak tahu umur panjang gitu. Ayo tiap hari umur teh maksiat dia maksiat itu, tapi lamun dia mau ibadah, dia mau pengajian, mau masalah yang insya Allah umurnya akan menjadi berkah. Illa ala azwajihim, kecuali kepada istri-istri mereka, au malakat aimanuhum, hamba sahaya kalian, fa innahum ghairu malumin, maka sungguh mereka tidak tercela. Yang dimaksud dengan hamba sahaya teh aya bagus daya. Zaman perbudakan terus dihapus ku Islam irma kapungkur sejak Islam masuk teh di dalam zaman jahiliyah ada yang dinamakan perbudakan. Jadi budak itu dijual belikan oleh orang-orang kaya. Nah, oleh Islam dihapus. Pamanin fago maka barang siapa mensari waro di belakang dalika itu paulaika maka mereka itu humul adun, mereka itu orang-orang yang melampaui batas. Walladinahum dan orang-orang mereka itu li amanatihim kepada amanat mereka wa ahdihim raun dan janji mereka memelihara tidak hianat. Tak ingin memelihara amanatnya susah-susahnya. Terutama para pemimpin orang sesuai untuk amanah menuju kampanye wah saya berjanji orang menang lampu di sana jalan lebih aspal begitu menang pokok itu aman. Masa Pak Musli kalau beli daftar ya caleg desa ieu sedang kadek dulu amanah gitu. Walladinahum dan orang-orang yang walladinahum dan orang-orang mereka itu ala sholawatihim terhadap salat mereka yuhafizun mereka memelihara waktunya. Nah masa nanti begitu orang ngadang adan, tanya kebiasaan orang, biasanya orang tidak hari-hari ta. Kamu biasanya ibu-ibu yang menuju nonton sinetron, kau senang, kewet senang, terus besok berarti dia sinetron. Jadi si sholat itu dianggap nomor 2. Nah, ini mah orang perbaiki sholat orang. Jadi begitu ngomong adan kita kudu buru-buru gancangan beribadah mah ningali di Mekah kamu rasa betah nih. Begitu adan ngomong adan si toko-toko teh tutup sadayana. Diantepkeun we sapada mangna nu gaduna sarana kamarasi salat. Di urang sok ningali adan ngomong adannya warung baraluka gitu nya. Nu didamel atau jam-jam kadang-kadang salat ge dilangsung kan. Taya sebuah kebiasaan yang salah. Jadi orang ketika ngomong adan kadang ngomong adan gerancangan ka masjid. Saur Rasulullah amal yang paling terbaik itu sholat di awal waktu. Dia sholat di awal waktu. As-sholatu ala waktiha. Jadi gerancangan sholat itu yang terbaik. Kemudian ulaika humul warisun tah maneh nanti jelma jami anu bakal mewarisi naun alladzina yaitu orang-orang yarisuna firdaus. Akan mewarisi surga Firdaus. Hum fiha khalidun, mereka itu di dalamnya kekal khalidin. Jadi orang mutas jantan ahli surga insyaallah moal kaluar teh tetap di surga gitu. Tapi mau urang jantan ahli neraka bagi orang yang beriman walaupun imannya itu segede sebesar biji sawi, insyaallah punya kesempatan masuk surga. Dan orang-orang beriman pernah bersudah syahadat walaupun seumur hidupnya maksiat dari maksiat punya kesempatan masuk surga, punya kesempatan tiket masuk surga walaupun imannya sebesar biji sawi. Jadi kata Allah dalam sebuah hadis dekat sok cenah
tayangan ku anjeun babaturan anjeun kakumpul pernah sholat bareng pernah ngaji bareng di neraka tuh. Maka diambillah orang-orang yang punya iman sebentar biji sawi diangkat menjadi ahli surga. Jadi nanti teh orang ada orang yang langsung masuk surga, ada orang yang masuk neraka dulu, dicuci dulu. Makanya nanti di surga teh ada yang di dahinya ada ini mantan narapidana, mantan ahli neraka gitu teh. Nah, syaratnya kumaha sekolah-sekolah ulah lebet ka neraka lah, hoyong tiket teh hoyong langsung ka surga, kumaha carana? Allah dijelaskan dalam surat Fatihah. Summa arsalna kitaba listofaina min ibadina wa minhum dzalimun li nafsi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairat. Urang teh ahli Quran teh mewarisi Quran teh dibagi ke beberapa kelompok. Kelompok dzalimun li nafsi, kelompok anu selama di dunia teh migawe anu maksiat, migawe anu haram, ninggalkeun anu wajib, ninggalkeun nu sunnah, ngalaksanakeun makruh nu haram. Eta kelompok dzalimun li nafsi eta mah wayahna lepetna neraka eta mah. Dihisabna ge abot lepetna kana neraka. Wayahna eta mah sabab naon? Sabab di dunyana mangana ahli maksiat. Sok sanoh dina KTP-na Islam pernah bersahadat tapi lamun pagaweanna maksiat maka wayahna lebetna kana neraka. Dibersihkan heula, dikebersih. Aya kelompok nu kadua eta kelompok naon muqtasid. Kelompok muqtasid mah kelompok anu pertengahan. Jadi nu ngalaksanakeun di dunia teh ibadahna teh naon nu wajib hungkul, kurban tara, salat sunah tara. Tapi nu wajib hungkul salat teh salat zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, bari jeung di imah eta ge. Tawayahna eta mah kelompok nu pertengahan. Sosanaon jatani surga rada lebat lagi rada hese gitu. Menyeberang di atas jembatan Sirat lagi bari jigana bari kumaha bari moronang bari jeung hese. Eta mah pertengahan. Tah upami urang tiket urang hoyong langsung lebet ka surga. Rasulullah ayat kelompok nu terbaik, kelompok sabiqun bil khairat. Kelompok anu geganjangan migawe kahadian, sabiqun bil khairat. Nu ngalaksanakeun wajib, ngalaksanakeun sunnah, ninggalkeun haram, nu makruh ge ditinggalkeun kelompok iman. Contohna makruh naon? Ngarokok. Nah, ngarokok ge tadi dibahas aya nu haramkeun, aya nu ngahalalkeun, aya nu makruhkeun. Hukum rokok teh aya 3 tah. Aya nu makruh, halal, haram. Bari nyana kumana? Seorang orang mikiran hukum eta lah atau we tinggalkeun sudah beres. Nah, naon atuh di intinya milarian we nu jelas-jelas kehalalannya, ulah nu diperbutkan, ulah nu mutasabihat, ulah nu subhat gitu. Gitu we mendingan maliran tah bala-bala halal eta naranginan mau jelas-jelas halal atus we gitu nya. Rokok mah tinggal gitu. Tah jadi kelompok nu terbaik mah kelompok sabiqun bil khairat nu sunnah. Makana ulah dikantunkeun ibu-ibu sadayana puasa. Ayeuna urang kaping 5 nya, 5 Zulhijjah. Rasulullah an Ibnu Abbas radhiyallahu anhu qala an Nabi sallallahu alaihi wasallam ma min amali sholihan fiha ahabu ilallahi min harihil ayam yakni ayamil asar. Rasulullah tidak ada amalan yang terbaik yang dilakukan pada hari awal bulan Zulhijjah. Jadi kaping 1 duwi kaping 10 Zulhijjah teh amal-amal anu terbaik anu pahala nanti lebih besar dari pahala jihad fisabilillah. Kata Rasulullah ayeuna ya Rasulullah apakah jihad fisabilillah leres beramal di jihad fisabilillah kecuali jihadnya itu nyawanya hilang, hartanya hilang, pupus, hartana sep, baru menandingi amalan-amalan lamun urang beramal di tanah 1 sampai 10 Zulhijjah. Amal naon wae senang kudu dilakukeun teh para ulama nyemak-nyemakkeun kenapa bisa pahalanya menandingi pahala jihad fisabilillah. Karena ada amalan haji, amalan kurban, amalan saum, amalan salat. Saum ka ibu-ibu kare-kare kaping 8 Zulhijjahnya
kaping salapan Dzulhijjah Rasulullah singsa salat melaksanakan saum Arafah kaping salapan Dzulhijjah, maka pahala nanti 2 tahun, setahun dosa setahun yang lalu dan dosa setahun yang akan datang dihapus ke Allah SWT. Bayang 2 tahun. Jadi kasih dah ieu pemilih tos terang dalil kieu bari di urang teh saum. Tah ayeuna lebaran teh dina naon? Misnya taharo kade dicatat deui rebo ponna niatan saum begitu. Sok najan aya 2 versi itu lebaran teh aya rebo aya Kamis. Kemudian rebo wangi anu sareng persis Kamis tah. Urang rek nyana kumaha ya. Urang umum lah pemerintah we nya gitulah atas sesuai dengan ini saumnya dinten rebo sadayana saum. Bahkan saya mah Pak DKI dinten rebo buka bersama sama apa tadi si nalumpang cenah alhamdulillah nih. Jadi kita terasa takbiran gitu kita saya bisa. Jadi saum namun enjingna kaping 10na bagi sapi saya opat ke Pak DKI siap bagikan lagi sapi kan insyaallah bakal daging gitu nya. Yang kadenya dina kurbanna nu hese teh naon ikhlasna. Inna atoina kal kausar fasoli lirobika wanhar lirobika eta nu sesana teh. Jadi nu kurban mah aya 3 kelompok nu penerima nu ngambi daging, kelompok panitia, kelompok sahibul kurban, kelompok nu kurbanna. Ieu sadayana sok banyak kitu ikhlas. Nu nampina aduh teu kira-kira dia aya pasien sakelaki oh eta kurban sapi opat teu kira-kira 1 kilo banding sapi opat sih atunya tah aduh bade ulah aya bawasan ku atas we alhamdulillah bade di pasien 1/2 kilo alhamdulillah bade di pasien 1 kilo ku panitia alhamdulillah mun sakitu bade kejar rezekina gitu ulah ngirakan panitia kira-kiranya panitia sih Kok balik nyebut goblok. Atau eta teh banyak kita ikhlas kan. Nu kadua panitia na, panitia teh. Teu ge urang sangat capek kali padieu cenah ngurus nakolan ieu cenah. Daging domba tulang dikarekan urang. Nah, urang teu dibere cenah teu daging kurban. Tah panitia ge oe sing ikhlas. Hati-hati da ulah aya bebasan. Alah cenah teu kira-kira gitu panitia teh. Bahkan kalau Rasulullah mah Sayyidina Ali pernah diperintah untuk Rasulullah besok urus eta daging bagikan sadayana dagingna kulitna naonna sadayana bagikan ulah dibere tah tukang jagal anu ngurus di dieu teh maksudna panitia gitu ulah dibere diburuhan daging kurban maksudna naon kenging diburuhan kudu sanes mah watos kutuan tapi ulah diburuhan ku daging kurban naon sekali di pinggiran maksudnya namanya itu Rasulullah bertempat miwaran ki tukang jaga artinya tukang ngurus kurban ulah dipasien daging kurban kan geus capek-capek ngurus ternyata itu ujian keikhlasan sebenarnya orang punya pahala kurban sok sanajan urang teu kurban tapi urang lamun ngiriman kosan kurban tapi bari jeung ikhlas insyaallah jadi pahala kurban anu majul sahibul kurbanna soal kurbannya ke si ikhlas itu sok sanos punya hak kenging mendapatkan bagian dari kurban dan ulah kieu abis nyumun cokorna nyungkun buntutna nyungkun eta daging khasna dalam uluna kang api uluna geus bawa kabeh kurban bisa segala menta gitu ya ngomong punya hak panitia teh ceuleuh ketika bagian abi tantos dicurug tahun kamari mah masuknya abdi ngiring kurbannya ya eta dicanak sadaya. Sadaya anu mah sadayana bade sanak nasi dicanak sadaya. Ben dibagikeun ke tetangga di itu sadaya. Atuh panitia ieu teh geus curug we dan daging dicanak sadaya panguncitkeun hungkul. Ayo we. Tapi tahulah gitu lah sok salah pak sok salah kudu ikhlas gitu nya dari panitia tadi. Jadi urang dalam gitu balik akal ngurus dulu gitu. Nu teu kian ikhlas mah gitu. Salah gitu lah. Jadi si ikhlas pasol li robika tali robika dan bilang itu wanhar insyaallah berkurban. Terus jam 7 kira 15 menit tadi gelas ketiknya sisa 1 jam aja kira 10 ya. Walaqad khalaqnal insana dan sungguh khalaqnal insana kami ciptakan al insan manusia.
min sulalatin min tin, dari saripati dari tanah. Tadi ayat teh nerangkeun tentang kejadian urang sadayana dimulai diciptakan ku Allah dari saripati tanah. Summa kemudian ja'alnahu, kami jadikan dia nutfah, air mani, fi qararin makin, dalam tempat rahim yang kokoh. Summa kemudian dalam hal itu maksudnya dalam rahim ibu selama berapa bulan? 9 bulan ya. Summa khalaqna, kemudian kami ciptakan air mani nutfah alaqah, segumpal darah. Fa khalaqna, lalu kami ciptakan al-khalaqah, segumpal darah, mudghatan, segumpal daging. Wa khalaqna, lalu kami ciptakan al-mudghata, segumpal daging, idhoman, tulang. Pakasauna, lalu kami bungkus al-idhomah, tulang, lahman, daging. Summa ansa'na, kemudian kami menjadikannya khalqan, ciptaan akhor yang lain. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, maka maha suci Allah sebaik-baik maha pencipta. Jadi orang teh 4 bulan setelah terjadinya penggabungan sperma di darah urang, maka Allah kemudian meniupkan ruh dina waktu 4 bulan. Kemudian summa innakum, kemudian sungguh kalian ba'da dalika, setelah itu lama yitun, kemudian kalian pasti mati. Tak urang teh ayeuna ada di fase ada di dunia, dan kita semua akan menjadi maitun, lama yitun. Summa innakum, kemudian kalian yaumul qiyamah, pada hari kiamat, tub'asun, kalian akan dibangkitkan. Jadi urang parantos pupus teh bakal dibangkitkan. Walaqad, dan sungguh khalaqna fawqakum, kami ciptakan di atas kalian sab'a toroq, 7 jalan langit. Wa ma kunna, dan tidak sekali-kali kami anil khalqi, dari ciptaan ghafilin, kami lalai. Nah, bulan tos terang, ulang teh cenah diciptakeun ku Allah, diberi hiji tugas di dunia. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ulang teh kanggo ibadah ka Allah. Pomi urang tos sadar diri bahwa urang teh tugas urang teh mung ibadah, insyaallah bakal ikhlas sadayana. Bakal bade didamel ikhlas, bade naon wae, bade melangkah kali, bakal merasa udah urang mah ibadah, tugas nanti ibadah ka Allah, melarian kasab deh intina mah kamu bakal ibadah urang, da urang mau ke galuh kasab mah bade tiasa ibadah kumaha gitu. Jadi kalau di sadayana terakhir lah, orang sadayana hayu orang laksanakeun naon aya kesempatan 5 hari deui, orang beribadah di 10 hari awal bulan Zulhijjah. Di kesempatan orang kanggo naon, kanggo ibadah, kanggo memaksimalkan ibadah. Saur Ibnu Rajab Al-Hambali, kelebihan 10 awal Zulhijjah itu ada di siang harinya, sama dengan kelebihan di 10 hari awal 10 hari bulan Ramadan mah aya Lailatul Qadar, malamna utamana teh Lailatul Qadri khairun min alfi syahr. Tah pamil awal Zulhijjah mah siang harina. Jadi keistimewaanna sanes pengina, tapi siangna teh naon, urang anggo ibadah puasa mencit sapi eta di siang hari. Sanes dina wengi mah utamanya teh di siang hari. Jadi saya mencit ibadah mah 4 hari, tanggal 10, 11, 12, 13 itu tidak boleh puasanya kali, ibu-ibu rajin puasa. Tapi mah kaping 10 lebaran, kaping 11 badai saum di saum tengah bulan teh kasih yang hukumnya haram. Jadi 10, 11, 12, 13 haram berpuasa. Jadi kena itu mah hari nahar, hari makan-makan. Itu puasa sok sana rajin. Jadi sanes kenging pahala orang maksa puasa dina kaping eta mah jadi sing ikhlas kan. Kalau kita ngajaran karena aktivitas orang kesayang, insya Allah orang bakal kayaknya pahala kurban sadayana, sok sama orang kurban gitu. Segitu mengingatkan menggeser pihak. Mudah-mudahan orang dikasihan Yuswa, contoh